Panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, "Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo, sa makatuwid baga'y si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nangilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon din sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin, at ako'y sa iyo, na sila naman sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay iibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuon kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasakanila at ako'y sa kanila. Manalangin tamu pu. Kagalang-galang a maestrong kekaming Ibpa, pasibayu pu ngening pinandit, o ini pu ing kekeng masayang kayabakan, kagum mi Ibpa ing kekeng bie ampong sikanan. Ginu, ngening kaurasan a iti, ala ke pung balung ablas karing dapat mung mangayap kekaming anak mu. Nune ing purian da ka at samban king kekang pange-espiritu ampon king katutuan. Ibpa, ngening pinandit a iti, oyni ing kekeng maliting tipunan. Ginu, nung ikit mu la man pu ampong abatyawan kekami king aldo napun, ing kakulangan kekaming anak mu, Ibpa, patawaran mu la ring balang metung. Ibpa, e mu no sa rugu deti lalawen a maragul mi pang kakulangan. Nune lawen mu na la sa rugung kaintangan da ring kekeng balang kasarilinan. Ibpa, ngening kaurasan a iti, ding sablang anak mu, at e la gamila ring kekeng balang sarili, bang makanyan mi ya pung gawan iting metung a tipunan, bang makisanmetung king kekang banal a presensya ngening kaurasan. Ginu, manibatan karening kekaming anak mu a talapakiramdam, tagapagsalita, anggana kekaming manungkulan, Ibpa, makanyan mi la sa rugung aisadya ding kekeng balang kasarilinan, bang ing pamisanmetung at ing kapayapan manatili ya kekami. Lalung maigit, Ginung Dios, deting kekang talete na ning kekang kalam, a nung makananung Dios ko bang malyaring ibalita da la ding kekaming dapat gawan ampong kabiasnan. Paintulutan mu sa rugu, Ginung Dios, ing kekang banal a upaya, ya ing malyaring manibala karing kekeng balang sarili ampong kaisipan. Ganap mu la sa rugung linisan ding kekeng pamisip, ding kekeng pusu. Ginu, ngening kaurasan a iti, a nung makananung makanyan me pung buklatan ing pasbulan na ning kekang kayarian banua, bang Ibpa, rening kekaming dalum keka ampong pamipuri, pamipasalamat, Ginu, ing makanyan la pung miras king kekang banal a arapan ngening pinandit. Ginu, salamat pu ngening kaurasan a iti. Itinulut mu kaming kapayapan miras king kekeng santuaryong iti. Bang Ibpa, ing kekang upaya ya ing manatili kekaming anak mu ngening kaurasan. Ginu, ganap ya sa rugung magawa iting tipunan king mitmung ating kapayapan, ing mitmung ating lugud at pamisanmetung karing balang metung at metung kekami. Ginung Dios, king uli da pu ring kekeng pamisasanmetung ngening pinandit, paintulutan mu, Ginung Dios, ing kekang lugud, ya ing mag-ari a malyaring subebe karing balang metung kekami. Ibpa, e ko man pu pakakaba reting kanakung kapasalamatan keka, o e mi la man pu sambitlan ding lalaman da ring kekaming pusu, bablasang balu mu't kakilala, Ibpa. Ngening pinandit a iti, ing banal mung kalam, ing banal mung presensya, ya ing malyaring ampunan na ning balang metung kekami. Ika ing malyaring mamaala karing balang kekeng sarili ngening pinandit. Ing upaya mu, ya ing panaligan mi ngening oras, king lagyu na ning Ibpa ampo ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Salamat. Ang kandila ni Kristo. Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at sa pakikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu o kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medyumidad. ding malukha. Daranasan da ing kasakitan lalam na niting aldo. Kapamilatan na ning kasakitan ampon subuk a daratang king bie ra, mika atin lang kapibabatan ampon kababan. King uli Sabat, banal a tipunan yu. Tune yang maulaga, aldo a pamanyamba yu. King uli da ring kekayung pamagkapilit, tune mayayakit karing kekayung balang sarili ing tune pamanyamba. Uling iti ya ing mabilug nang katungkulan ning tau, minarapat mu ampon galon na ning balang katau king aldo Sabat, ing samban ye itang Dios king keyang pangaespiritu ampon king katutuan. Pablasang king uli na ning alang anggang lugud na nitang Dios, alang patugut ibabie na kekayu ing tinape a alang lebadura, a babie sikanan ampong puwersa karing kekayung balang katawan. Nuan ya at mapalad ya ing balang melalang libutad na ning kayang pamanlakad king lagyu ning Ginu. Ing Dios ya ing pekasentru ampon pusad na ning kekayung pangatyu. Matulid mu karing balang tau ing iti magsadya kayu. Manuparan kayu gawa at dapat kayu karing sablang katuliran ampon katutuan a kaburian na nitang Dios. Pablasang ing balang melalang keti sulip, ing Dios dininan neng ganap a kaisipan, ganap a kabiasnan, banting upayang ing sablang bage a matulid kaya yang minarapat a daptan ketang arapan na nitang Dios. Pablasang ikongan metung mu ing ugnayan yu, metung mu ing kekayung pagimbutan, ing kekayung kapagnasan a datang itang aldo, ing lagyu nitang kaligtasan, kekayu yang tanggapan. Ing Dios lalawe ya ampon babatyo ya karing balang sikakatau a atiu yung ating panandam king oras a iti. Dapot e na lalawan nung nanu man ing atiu yung kabilian yu king kekayung bie. Ing Dios lalawe ya karing balang kekayung pilubluban. E na lalawan nung nanu man itang degulan na ning kekayung kabilian. Ngana, nuan la detang pakakalulu. Uling kekayu ya ing kayarian nitang Dios. Dapot, nung kekayu yang pagaralan, talastasan, nukarin la meging mapalad detang mesabing maluka. Lipat na ning karelang kabilian, deti daranup la. Manandaman lang kasakitan. Deti kakau la. Manandaman lang dimla, uli na pablasang lubas ing karelang kabilian. Dapot ing kapagaralan na nitang Dios, tune nang ipakilala kekayu ing wagas nang kabiasnan. Nuan la retang mesabing pakakalulu, uli na pablasang daranas lang kasakitan. King mialiwang kapagsubukan, karela daratang. Dapot king anti kaniting kabagayan, deti makarake la ketang metung a Dios. Pablasang ing Ginu, dinanas yang kasakitan keti sulip. Dapot, lipat na nitang Kalbaryung keyang delanan, krus a kayang pupusanan, menatili yang ating kapibabatan. Menatili at mebatyo itang kamunlub, ating pamagpakumbaba. Atin yang ganaka, atin yang lugud, ing kayang pekilala karing sabla. Nunya matulid mu ing tau, dumake ya karing sablang kasakitan, antimo ing Ginu tamung Jesucristo. Pablasang detang kalulu, manatili lang ating kababan lub. Datang itang aldo, dakal ing karelang paintungulan. Tula ampon kaligtasan ing karelang tanggapan. Dapot, detang atiyung malugud karing karelang sarili, manatili itang katasan lub, malugud king yatung iti, dakal la dapat pitakutan. King aldo a datang, dusa, tangis, ampon kamatayan ing karela mieblas. King uli na niti, nuan kayu, ikayung atin pangganap a sikanan lalam na niting aldo. Malaya yung ararapat ing sabla nang katutuan ampon katuliran. Malalagua yung apamintuan ing anggang mayap a dapat, a keyang ilalapag arapan yu. Pakatandanan yu, ing Dios e na lalawan nung nu anti karagul ing kekayung pibandian. Lalawe ya nung nu anti karagul ing mayap yung depatan. Lawan ye ing alagad na nitang Dios. Metung a alimbawa i Lazaro, a king kayang kapanaunan, ing meging kayang kabilian, metung yang pulubi. A magpalimus, daranas kasakitan, daranas danup. Kakau ya at lubas ya king panimanmanan ning tau. Dapot lipat na nitang kayang kasakitan, manatili yang ating kapibabatan. Atin yang pamagpakumbaba at ing kabiasnan manatiling ganap king kayang pusu ampon kasarili. Panyatang na nitang aldo, nanu ing mebatyo ampon meyakit? Tula kapayapan ampon kaligtasan ing miyablas keya. Nung king keti sulip meging pulubi ya, maluka, kalulu ya, dapot king aliwang bie, tinggap ne ing kayarian banua. Makanyan mu naman ing balang kabilian yu. Kabang atyu ing kekayung sikanan lalam na niting aldo, magkapilit kayu. Gawan yung ding sablang amanung mitmu king kabanalan. Katmuan ye ing kekayung espiritu karing mayap yung dapat. Ngana makilala ya ing metung a tanaman, nung mayap ya, nung mayap la naman ding bungang kayang daralan. Ing metung a tau, makilala yang mayap kapamilatan da ding mayap nang paintungulan. Mayap a kaisipan, mayap a amanu, at mayap a dapat. Nanung sinabi na nitang Dios kareng keyang alagad? A misan a panaun, ngana, king kayang pamaglapit, uling meranup ku, pekanan yu ku. Kinawa ku at pepainuman yu ku. Melubas ku at pepaimalanan yu ku. Mesukul ku, dapot delawan yu ku. Ing nanumang bage a mayap a depatan yu karing mangalati yung kapatad. Pakatandanan yu, king Dios yu iti depatan. Nung makanyan ngeni, ing yatu, susukdan na ing degulan a malyaring mayayakit king panglual. Dapot ing Dios, susukad ya munang-muna karing kekayung balang pilubluban. Susukdan na nung nu anti karagul ing kekayung kapibabatan. Nung atin kayung kamung lub, kababan, pablasang detang manatiling kalulu ampon maluka, manatili lang mababa. Uli na pablasang nung mabandi kayu, magkang e na kayu biasang lumapit man ketang metung a Dios. Nung mabandi kayu, lalawan yung mababa detang malati kekayu. Mayakit itang alang lugud, uli na pablasang itang kamangmangan manatiling ganap king karelang kabilian. King uli na niti, ing Dios pante-pante mu ing lawe na kekayu. Dapot e na balang mamaus ginu-ginu. Iti mararamdam ya ampon miyablasanan ya. Ing Dios mabandi ya, dinan na ing buri nang dinan, lalu na karetang anak nang magkapilit a ating kapibabatan, ating katapatan, ating tetagan king kayang kasalpantayanan. King uli na niti, mapalad kayu, ikong ating ganap a malinis a pusu. Uli ngana, akit ye ing Dios. Pakatandanan yu, uling ing katutuan sasabian ku kekayu. Nung atin mang kalingasngasan ing kekayung pusu, ing Dios e maknangan karing kekayung balang panandam. Nuan ya ing malinis a pusu, uling akit ne ing Dios. King uli na niti, e sana meging mau kayu kareting amanung ibabie ilalapag arapan yu. Mipakabsian sana ing balang espiritung kaladuang atyu mamalale king kekayung pangatau. Kapamilatan da reting kabiasnan a pamangan a babie sikanan kekongan. Isulud yu sanang ganap deting banal nang kautusan nitang Dios. Piblas e malyaring masisira. At e malyaring maluluma. King uli na niti, ing balang tau atin yang kamalian. Ing balang metung atin lang pupusanan. Nung malugud yeng pusanan ing nanumang beyatan, ing Dios dinan na kayung maragul a sikanan. Dapot, nung mabayat yang kekayung daralanan ampon bibitbitan, lalu neng dagdagan ing beyatan a kekayung dadalanan. King uli na niti, misasanmetung kayu, mipapanyaup, mituturuanan. Nuan ya ing mesabing maluka. Lipat na ning kayang kasakitan a daralanan, dapot manatiling ating kapibabatan, ating pamagpakumbaba. Kenya mayayakit king talwing aldo a kayang pupulan. Tula, kayapan. At manane ing kayarian banua. Dapot ngana nitang Dios, ninuman ing ati yung kababayatnan, ampon mapagal na. Ngana lumapit kayu king Dios. Tapat ing sumisi kayu, at iya dinan na kayung kapasnawan ampon kapaynawan. King uli na niti, ding kabiasnan ganap la king banal yung arapan. Nung e ganap mipagkalub ing kekayung kayaduanan, magkang migkulangan ing kekayung kasarilinan. King uli na niti, e sana tutuknang king mayap a pamanyapat, at e sana pailingasngas ing balang kekayung kasarilinan. Pablasang ing daratang yung petsa, dakal ing lungkut, dakal ing kaguluan, dakal ing ati yung kalamidad a mabatyo arapan yu. Ing kapanandaman, iyan na lang tuknang magkang ing hangin, magdala yang sakit. King uli na niti, nanung maging takut na ning balang metung, nung ating ganap a kapanwalan, ating matibe a kasalpantayanan. Isapula yu sana kareng kekayung balang panalangin ing nanumang daratang a adle subuk kareng kekayung bie. King uli na niti, ilang lugud ampong saup kekongan. Manatili sanang ating kapibabatan, ating pamagpakumbaba ing balang metung kekongan. Kapamilatan da ring kabiasnan, a ilang tuknang a miyapagarapan yu. Gawan yu sana at ipakit yu ing balang amanu mirinan nang katawan kapamilatan da ring mayap a dapat yu. Mipapanalangin kayu, mikakaulan, mituturuanan, mikakalugud. Makanyan mu naman kareting ati yung manandaman. Ibie yu itang minarapat a mangaintuliran a karelang kailangan. Lalu na karing kekayung panalangin. Uling ninuman kekayu alang makibalu king aldo datang yu, nung kapilan ya painggulut ing balang metung kekayu. Nune, maglame kayu at magsadya kayu. Kapamilatan da reting